מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף טז עמוד ב'. לאמיר נעמען דף טז עמוד א' אונטן ביי די משנה. המשלשל דפנות מלמעלה למטה. א מענטש וועבט זיך אראפ א וואנט פון אויבן אויף אראפ. זאגט די משנה אזוי, אם גבוה מן הארץ שלושה טפחים. ער האט אנגעהויבן צו מאכן די וואנט פון אויבן אויף אראפ, ער איז למעשה נישט אנגעקומען ביז גאנץ אונטן, און ס'איז דא א gap אונטן. זאגט די משנה, אם גבוה מן הארץ שלושה טפחים, אויב די gap צווישן די ערד מיט די וואנט איז דריי טפחים, פסולה דאס א פסול'ע סוכה. לאמיר עס אביסל אויסשמועסן. אויב די וואנט קומט אריין צו ווייניגער ווי דריי טפחים, קען איך זאגן די הלכה פון לבוד. לבוד, כ'קוק אן כאילו ס'איז צוגעמאכט, און אוודאי די סוכה א כשר'ע סוכה נישט דא קיין שום פראבלעם. יעצט האב איך א נייע פראבלעם, די פאקט וואס מיין וואנט קומט נישט אראפ ביז אונטן און ס'איז דא א gap פון מער ווי דריי טפחים אדער דריי טפחים plus, האב איך יעצט א פראבלעם אז קיין לבוד קען איך נישט זאגן, נאר אפשר יא וואס איך וואלט געקענט זאגן איז גוד אחית. גוד אחית מיינט צו זאגן, איך קען אנהייבן אראפשלעפן מיין וואנט, כאטשיג וואס איך האב נישט קיין וואנט דארטן, קען איך עס אנקוקן כאילו ס'איז פול דארטן. און אויף דעם קומט תנא קמא זאגט ער מיר ניין, זאלסטו וויסן דאס קען איך נישט טון. פארוואס קען איך דאס נישט טון? ווי רש"י איז שוין מסביר, אז די מינוט וואס איך האב דא א gap פון דריי טפחים, קען א גדי, א ציגעלע קען אריינגיין לייכטערהייט. דאס הייסט מיין מחיצה איז בעצם נישט קיין מחיצה. ווען זאג איך די הלכה פון גוד אחית, איך שלעפ אראפ, אדער גוד אסיק, איך שלעפ ארויף, דאס איז דווקא אז איך האב א מחיצה, ס'איז טאקע א זאך וואס קיינער קען נישט אדורכגיין דארטן, און אויף אזא פאל okay, מ'קען נישט אדורכגיין, ס'איז טאקע א מחיצה, דעמאלטס קען איך זאגן okay איך גיי יעצט שלעפן. אבער דא טענה'ט תנא קמא, היות א ציגעלע קען אריינגיין לייכטערהייט אין א space פון דריי טפחים, קען ער דארט אונטן אדורכקריכן, האב איך נישט קיין מחיצה, אז איך האב נישט קיין מחיצה, קען איך גארנישט אראפשלעפן, און פאר דעם פסולה איז מיין סוכה א פסול'ע סוכה. מלמטה למעלה, וואס איז אבער פארקערט? אויב מיין מחיצה איז א גוטע מחיצה, ס'איז הויך צען טפחים, מיין מחיצה איז דא, ס'איז אלעס פיין און וואויל. נאר וואס, ס'קומט נישט אן ביז גאנץ אויבן. און אויף דעם זאגט די משנה, אם גבוה עשרה טפחים כשרה. אויב איז עס הויעך צען טפחים, דאס הייסט איך האב א מחיצה, אה, יעצט וואס דו האסט א מחיצה זאג איך גוד אסיק, איך שלעפ עס ארויף, איך קוק אן ס'איז אנגעפילט כאילו ביז אויבן, איי עס איז ליידיג, יא ביסט גערעכט, אבער וויבאלד איך האב א מחיצה, און די מינימום פון א מחיצה איז דאך א זאך וואס איז טאקע צוגעמאכט און הויעך צען טפחים, קען איך זאגן די הלכה פון גוד אסיק, קוק איך עס אן כאילו די וואנט גייט ביז אויבן ארויף, און פארדעם דאס א כשר'ע סוכה. רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט אזוי, כשם שמלמטה למעלה עשרה טפחים, אזוי ווי דו האסט מיר יעצט געזאגט אז מלמטה למעלה צען טפחים דאס הייסט א גוטע מחיצה און יעצט קען איך זאגן איך שלעפ עס ארויף, זאגט ער זאלסטו וויסן כך מלמעלה למטה עשרה טפחים, האלט איך זאלסטו וויסן, די מינוט וואס איך האב אראפגענומען פון אויבן, איך האב אנגעהויבן א וואנט פון אויבן פון די סכך אויף אראפ, ס'איז געווען צען טפחים וואס איך האב א געהעריגע וואנט, הייסט דאס אז איך האב יעצט א מחיצה, און דעמאלטס קען איך עס אראפשלעפן ביז גאנץ אונטן. איי א גדי קען אדורכגיין? זאגט ער אים דאס גייט מיר נישט אן, די מינוט וואס איך האב א מחיצה, האב איך א מחיצה, קען איך עס אדורכשלעפן. דאס הייסט תנא קמא האט פארשטאנען, די גדי וואס קען דא אדורכגיין, מאכט קאלע מיין גאנצע וואנט. און די מינוט וואס מאכט מיין קאלע מיין וואנט, איך האב נישט קיין מחיצה, קען איך נישט זאגן קיין גוד אסיק, קען איך גארנישט מער זאגן. מה שאין כן רבי יוסי געהאלטן ניין. די מינוט וואס איך האב א מחיצה, ס'איז הויך צען טפחים, ס'איז א כשר'ע זאך, פיין, יעצט קען איך אנהייבן שלעפן. דארף איך ארויפשלעפן, שלעפ איך ארויף, דארף איך אראפשלעפן, שלעפ איך אראפ, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, און דאס איז דא די מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי יוסי אין די משנה. זאגט די גמרא במאי קמיפלגי. מ'האט שוין אביסל אויסגעשמועסט, אבער די גמרא פרעגט איבער דא יעצט במאי קמיפלגי. לאמיר דא פארשטיין וואס איז דא די מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי יוסי. אויף דעם די גמרא מסביר, מר סבר מחיצה תלויה מתרת. רבי יוסי געהאלטן אז א מחיצה תלויה, א הענגענדיגע מחיצה, דאס הייסט א מחיצה, און אויב אזוי איז עס מתיר, דאס הייסט איך קוק עס אן דאס איז א געהעריגע וואנט, און א געהעריגע וואנט קען איך שלעפן, איך קען זאגן גוד אחית, איך קען זאגן גוד אסיק. מה שאין כן ומר סבר, מה שאין כן תנא קמא געהאלטן ניין, מחיצה תלויה אינה מתרת. אז ס'איז א מחיצה תלויה, ס'איז דא א gap פון אונטן, איינער קען אדורך גיין, א גדי קען לייכטערהייט אדורך גיין, הייסט עס נישט קיין מחיצה, האב איך נישט וואס צו שלעפן. איז אויב ס'איז אנגעפילט פון אונטן פון די ערד, כ'האב א געהעריגע מחיצה אויף צען טפחים, אה דו האסט א מחיצה יעצט קענסטו גיין ארויפשלעפן. אבער אויב דיין מחיצה קומט נישט אראפ ביז אונטן, דאס הייסט דו האסט נישט קיין מחיצה ווייל די גדי קען אדורכגיין, אויב אזוי איז דאס נישט קיין כשר'ע מחיצה, דאס הייסט טאקע מחיצה תלויה, א הענגעדיגע מחיצה, און אינה מתרת, דאס הייסט נישט קיין געהעריגע מחיצה און דאס קען איך נישט נוצן. זאגט די גמרא תנן התם, האבן מיר געלערנט אזא משנה, בור שבין שתי חצרות, ס'איז געווען דא צוויי הייזער וואס איינער איז געווען אקעגן איבער דעם צווייטן, ס'איז געווען איין גרויסע חצר. דער חצר איז אבער געווען אפגעטיילט מיט א וואנט אינצווישן, איין זייט וואוינט ראובן, איין זייט וואוינט שמעון. יעצט זיי האבן נישט קיין טיר אריבער צו גיין, יעצט איינער זאל גיין טראגן אריבער פון זיין חצר אריבער צו זיין חבר'ס חצר אויף שבת קען ער דאך נישט טון, כאטשיג וואס בעצם דאס אלעס א רשות היחיד, מיין גארטן איז מיינס, ס'איז א רשות היחיד, מיין חבר'ס גארטן איז אויכעט זיינס, ס'איז א רשות היחיד, אבער היות ס'איז דא דא א וואנט, האבן חכמים געזאגט איין מינוט, די איינציגסטע וועג וואס ענק קענען גיין טראגן פון איינעם צום צווייטן איז מיט אן עירוב. יעצט די פראבלעם איז צו גיין מאכן א עירוב קען איך אויך נישט מאכן, ווייל איך קען נאר מאכן א עירוב די מינוט וואס איך האב א טיר, די מינוט וואס איך קען אריבערנעמען פון איינעם צום צווייטן, קענסטו מאכן א עירוב, און די עירוב העלפט יעצט אז די גאנצע חצר אלעס ווערט איינס. אבער יעצט דא איז נישט געווען קיין חצר, ס'איז נישט געווען, ס'איז נישט געווען קיין וואנט דא, דאס הייסט נישט אין די וואנט נישט געווען קיין טיר דא, נישט געווען קיין וועג וואס מען קען אריבערגיין פון איין חצר צום צווייטן, קומט דאך אויס אז יעדער דארף בלייבן ביי זיך, איך קען נישט נעמען א זאך פון מיין חצר צו מיין חבר, אדער פארקערט דער חבר קען גארנישט אריבערברענגען צו מיך. יעצט אינמיטן חצר, אונטער דארט ווי די וואנט איז אדורכגעגאנגען, איז געווען דארטן א בור פון וואסער, פון דארט נעמט מען ארויס וואסער צו טרינקען, צו וואשן, צו טון וואס מען דארף נאר טון מיטן וואסער. יעצט דא האב איך א פראבלעם, ווען איך זאל גיין שבת און איך גיי ארויסנעמען, נעם איך ארויס דא וואסער פון מיין חצר פון מיין חבר'ס חצר, בעצם די וואסער ווישט זיך אויס א גאנצע צייט, קומט אויס ווען איך קום ארויסנעמען דא וואסער, נעם איך ארויס וואסער פון א זאך וואס איז געלעגן ביים חבר שבת, אדער פארקערט ווען די חבר נעמט, קען ער נעמען דא וואסער פון מיך. קומט אויס אז קיינער נישט פון די צוויי קענען ארויסנעמען וואסער לייכטערהייט, ווייל יעדער איינער נעמט פונעם צווייטן. איז מוז איך דא עפעס מאכן א תיקון כדי צו מסדר זיין די מצב דא און זאגן okay, דאס איז מיינס, דאס איז דיינס און יעדער זאל קענען ארויסנעמען. און אויף דעם זאגט די משנה אזוי, בור שבין שתי חצרות, אין ממלאין ממנו בשבת, סתם אזוי אן קיין שום תיקון מאכן קען איך נישט ארויסנעמען וואסער פון דארטן. און תנא קמא זאגט וואס איז די תיקון, ווי אזוי קענסטו יא מסדר זיין די מצב? זאגט אזוי, אלא אם כן עשה לה מחיצה עשרה טפחים, דו דארפסט מאכן א שפעציעלע מחיצה וואס איז הויעך צען טפחים, און ווי דארף איך דאס לייגן? זאגט תנא קמא אזוי, בין מלמטה, אדער קענסטו עס לייגן ממש אונטן, ממש לעבן די וואסער, אדער בין בתוך אוגנו, אדער אז דו ווילסט קענסטו עס לייגן אין די ליידיגקייט ס'איז ממש ווי די לאך הייבט זיך אן פון אויבן, דארטן קען עס אראפהענגן. דאס הייסט, מען רעדט דא פון א מחיצה תלויה, א הענגעדיגע מחיצה, אדער לייגסטו עס ממש לעבן די וואסער, אדער ניין פון אויבן ווילאנג ס'איז נאך אינעם לאך אינעווייניג פון אויבן, דארטן לייג איך אריין די מחיצה. יעצט דאס איז א מחיצה תלויה, און די מחיצה העלפט, דו ווייסט פארוואס ס'העלפט? ווייל ס'איז א שפעציעלע היתר וואס מ'האט געמאכט ביי וואסער. חכמים האבן שוין געגעבן א שפעציעלע היתר, אז כאטשיג וואס נארמאל צו גיין נוצן א מחיצה תלויה, א הענגעדיגע מחיצה דאס הייסט נישט קיין מחיצה, דא לגבי וואסער האט מען געמאכט א שפעציעלע היתר און מ'האט עס יא מתיר געווען. רבי שמעון גמליאל אומר, רבי שמעון גמליאל קריגט זיך, און ער זאגט, דאס איז נישט קיין choice וואס איך געב דיך, ווילסט עס האבן פון אויבן, ווילסט עס האבן פון אונטן, ניין, דאס איז א מחלוקת בית שמאי ובית הלל, און ער זאגט אזוי, בית שמאי אומרים מלמעלה, בית שמאי זאגן קענסט עס לייגן פון אויבן, קענסט עס מאכן לייכטער פשוט לייגן פון אויבן, דאס איז פיין, ווילסט לייגן פון אונטן געזונטהייט, אבער פון אויבן איז אויכעט okay, אבער בית הלל אומרים מלמטה, בית הלל זאגן ניין, ס'מוז זיין פון אונטן. תוספות ברענגט נאך א גירסא פארקערט, אז בית הלל איז דער וואס איז מיקל און בית שמאי איז דער וואס איז מחמיר. על כל פנים קומט רבי שמעון גמליאל און ער זאגט, איך בין מסכים אז די וואנט פון אויבן דאס טויגט נישט. נאר ווי די מחיצה דארף זיין, דאס איז שוין א מחלוקת צווישן בית שמאי און בית הלל. אמר רבי יהודה, קומט רבי יהודה און ער זאגט, איין מינוט, לא תהא מחיצה גדולה מן הכותל שביניהם, ס'דאך דא א וואנט פון אויבן, ס'דא א וואנט וואס צוטיילט די צוויי חצרות, איז פארוואס זאל איך מוזן גיין אינעם בור מאכן א פרישע מחיצה וואס דאס זאל אפטיילן מיין וואסער, דא האב איך די בעסטע מחיצה. און פאר דעם טענה'ט ער, די מחיצה פון אויבן איז א מחיצה תלויה, ס'איז אינדרויסן פון די וואסער, די מחיצה, הגם ס'איז בכלל נישט געמאכט געווארן פאר די וואסער, איז דאס okay. קומט אויס אונז האבן דא דריי שיטות. שיטת תנא קמא געווען, דו האסט א choice. אדער וועסטו עס לייגן פון אויבן, אדער וועסטו עס לייגן פון אונטן, דאס איז זייער פיין. אבער גיין נוצן די וואנט פון אויבן דאס קען איך זיכער נישט. איז קומט רבי שמעון גמליאל און ער זאגט ניין, ס'איז א מחלוקת בית שמאי בית הלל פונקטליך וואס איך דארף טון. און אויף דעם איז געקומען רבי יהודה וואס ער האט געהאלטן ניין. די וואנט פון אונטן דאס פעלט נישט אויס. ס'איז פיין, מ'האט שוין א וואנט דא. די וואנט פון אויבן דאס איז די בעסטע וואנט, ס'איז א מחיצה תלויה, און ס'איז פיין. איז די חילוק צווישן תנא קמא מיט רבי שמעון גמליאל צוזאמען מיט רבי יהודה זייער פשוט. תנא קמא מיט רבי שמעון גמליאל זיי האבן געהאלטן ס'איז דא עפעס א שפעציעלע היתר וואס מ'האט געמאכט ביי וואסער. און דווקא דארטן ביי וואסער האט מען מתיר געווען א מחיצה תלויה. אויף any אנדערע הלכה איז נישט געזאגט געווארן דער דין. דאס הייסט אז בעצם מחיצה תלויה ארבעט נישט, דא ביי וואסער ארבעט עס יא. די שאלה איז נאר ווי איך זאל עס לייגן. מה שאין כן רבי יהודה געהאלטן ניין. רבי יהודה האט געהאלטן, די מחיצה וואס איך האב פון אויבן, אפילו עס איז נישט געמאכט געווארן פאר וואסער, איז דאס okay, ווייל עס איז א מחיצה תלויה, און א מחיצה תלויה איז א פיינע מחיצה. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, איין מינוט, אז רבי יהודה זאגט מיר דא איך קען נוצן די מחיצה תלויה, איז רבי יהודה בשיטת רבי יוסי אמרה, דאמר מחיצה תלויה מתרת. זאגט ער דער רבי יהודה, פארוואס זאגט ער אז דאס איז א גוטע מחיצה? ווייל ער האט געהאלטן ווי רבי יוסי ביי אונז אין די משנה. אזוי ווי רבי יוסי האט געזאגט ביי אונז אין די משנה, אויב די סוכה קומט נישט אן ביז אונטן איז דאס א פיינע סוכה, ווייל א מחיצה תלויה איז א כשר'ע מחיצה. זאגט רבי יוסי דא די זעלבע זאך, זאגט רבי יהודה דא ביי אונז איז די זעלבע זאך, די מחיצה וואס איך האב אויבן מיין חצר דאס איז די בעסטע מחיצה, די זאל איך גיין נוצן פאר מיין פאר מיין מחיצה אפצוטיילן צווישן די צוויי שכנים, איז מיין וואסער איז מיינס, דיין וואסער איז דיינס און די זאך איז ארלעדיגט. און אויף דעם זאגט די גמרא ולא היא, ס'איז נישט אמת דאס, לא רבי יהודה סבר לה כרבי יוסי, ולא רבי יוסי סבר לה כרבי יהודה, די צוויי גייען נישט צוזאמען, רבי יהודה זיין שיטה און רבי יוסי זיין שיטה. ביסט גערעכט ס'סאונדס like ביידע האלטן די זעלבע זאך, ביידע האלטן אז מחיצה תלויה איז okay, אבער זאלסט וויסן זיי האבן נישט קיין שום שייכות נישט די צוויי זאכן, און איך וועל דיר מסביר זיין. זאגט ער אזוי, לא רבי יהודה סבר לה כרבי יוסי, רבי יהודה וואס איז מתיר דא ביי די וואסער נוצן די מחיצה תלויה, ער וועט נישט האלטן ווי רבי יוסי לגבי סוכה, ווייל ער טענה'ט, עד כאן לא קאמר רבי יוסי התם, ווען איז רבי יוסי מתיר? ביי די וואנט צווישן די צוויי שכנים, דאס איז אלא בעירובי חצירות, דרבנן, דאס איז דווקא דא ביי עירובי חצירות, וואס בעצם ווען איך שטיי דא מדאורייתא, קען איך נעמען פון איין שכן אריבער צום צווייטן אן קיין שום פראבלעם נישט. ער האט א רשות היחיד, די שכן האט א רשות היחיד, נעם פון איין רשות היחיד צום צווייטן נישט קיין שום פראבלעם. נאר וואס מדרבנן געקומען מאכן א גזירה מען טאר נישט, האב איך דיין עצה גיי מאכן א עירוב. נאר דא וואס איך קען נישט מאכן א עירוב, זאגט רבי יהודה איין מינוט, אז די גאנצע זאך איז נאר דרבנן, און איך האב דאך א מחיצה, און איך קען זאגן מחיצה תלויה איז okay, פיין בין איך דיר מתיר. אבל הכא, סוכה דאורייתא, אבער ביי סוכה וועט רבי יהודה'ן טענה'ן, צו גיין זיצן אין אזא סוכה, וואס דאס איז א דאורייתא'דיגע דין, איך דארף דאך יוצא זיין די מצוה פון דאורייתא צו זיצן אין א סוכה, אויף דעם האב איך נישט דעם כח, אויף דעם זאג איך דיר נישט אז א מחיצה תלויה איז okay, און פאר דעם זאגט רבי יהודה איך וועל נישט מסכים זיין צו רבי יוסי. און פארקערט אויכעט ולא רבי יוסי סבר לה כרבי יהודה, עד כאן לא קאמר רבי יוסי הכא, רבי יוסי זאגט, ביי סוכה איז דא בין איך עס מתיר, פארוואס, אלא בסוכה, די מצוות עשה, לאמיר עס נישט אנקוקן מיט א שוואכקייט, אבער פון די אנדערע זייט, ס'איז נאר א מצוות עשה, ס'איז נישט דא קיין עונש, okay האסט נישט האסט נישט מקיים געווען אן עשה, אבער קיין עונש אויף דעם איז נישט דא. און פאר דעם זאגט רבי יוסי, אויף אזא זאך בין איך דיר מתיר, און איך זאג דיר ווייסטו וואס, דו האסט דא א מחיצה וואס איז א מחיצה תלויה, איך וועל דיר מתיר זיין ס'איז okay. אבל שבת דאיסור סקילה, לא. אבער שבת, וואס ס'איז דא איסורים ווען דו גייסט עס עובר זיין, ביסטו עובר אויף א סקילה, א ממש א דאורייתא'דיגע זאך, און ס'איז אזא הארבע שטראף, אויב אזוי אויף דעם האב איך נישט מתיר געווען, אויף דעם גיי איך דיר נישט זאגן, אויף דעם זאג איך דיר אז זאלסטו וויסן, הגם קען זיין מדאורייתא ביסטו טאקע גערעכט דו וואלטסט געמעגט טראגן, אבער ניין, רבנן זאגן ניין א מחיצה תלויה טויגט נישט, טויגט עס נישט, און איך גיי נישט מתיר זיין, ווייל שבת איז אסאך מער חמור'דיג. און פאר דעם זאגט די גמרא, רבי יהודה האלט נישט ווי רבי יוסי, און רבי יוסי האט נישט האלטן ווי רבי יהודה. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא יעצט אבער, ואם תאמר מעשה שנעשה בציפורי על מי נעשה. ווי די גמרא האט דערציילן יעצט, אז אין ציפורי, דאס איז געווען די שטאט וואס רבי יוסי איז געוואוינט דארטן, איז געווען אזא סארט מעשה מען האט זיך פארלאזט אויף א מחיצה תלויה. און איין מינוט, רבי יוסי, ער איז געווען דער ראש ישיבה דארטן, דאס הייסט מען האט גע'פסק'נט אלעס לפי אים, און לגבי שבת האט מען גע'פסק'נט דארטן מען קען נוצן א מחיצה תלויה. און אויף דעם פרעגט די גמרא וויאזוי גייט דאס? כ'האב דאך געמיינט רבי יוסי איז דער וואס זאגט לגבי שבת מען קען נישט נוצן קיין מחיצה תלויה. און אויף דעם זאגט די גמרא, לא על פי רבי יוסי, די מעשה איז טאקע נישט געווארן גע'פסק'ט לפי רבי יוסי, ער אליינס וואלט קיינמאל נישט מתיר געווען, נאר וואס דאס איז שוין געווען לאחר מותו, און שפעטער געקומען אלא על פי רבי ישמעאל ברבי יוסי, דאס איז געווען רבי ישמעאל זיין זון, דער זון פון רבי יוסי, ער האט עס מתיר געווען, אבער דער טאטע אליינס וואלט עס קיינמאל טאקע נישט מתיר געווען. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט מאי מעשה, okay לאמיר הערן וואס איז געווען דארט אין די מעשה, זאגט די גמרא אזוי, דכי אתא רב דימי אמר פעם אחת שכחו ולא הביאו ספר תורה מערב שבת, נארמאל וואס מען פלעגט טון דארטן, מען האט מורא געהאט פון לאזן ספר תורות אין די בית מדרש, האט מען זיי אהיים גענומען צו פריוואטע מענטשן, שכנים, און מען פלעגט עס אריבערברענגען פאר שבת ווען מען האט עס געדארפט האבן אויף שבת. יעצט מען האט פארגעסן צו ברענגען די ספר תורה. איז רש"י ברענגט דא צוויי פשטים וואס די מעשה איז געווען דא. אדער זאגט רש"י ס'איז געווען דא א חצר וואס עטליכע הייזער האבן זיך געעפנט צו דעם חצר. איז כדי צו קענען טראגן דעם חצר, דארף איך מאכן א עירוב צווישן אלע שכנים. למעשה מען האט נישט געמאכט. דאס איז געווען איין סארט מעשה זאגט רש"י. אדער ניין, ס'איז געווען דארטן א מבוי, עטליכע חצרות האבן זיך געעפנט צו א מבוי, יעצט כדי צו גיין פונעם פלאץ וואו די ספר תורה איז געווען אריין אין בית מדרש דארף מען אדורך גיין דעם מבוי, יעצט למעשה די אלע שכנים האבן קיינמאל נישט געמאכט קיין שיתוף מבואות, קען איך נישט טראגן די ספר תורה פונעם שטוב אריין אין בית מדרש. און אויף דעם זאגט די גמרא, מען האט פארגעסן יעצט, ולא הביאו ספר תורה מערב שבת. איז למחר פירסו סדינין על גבי עמודים. אינדערפרי, מען האט באמערקט, okay, וואס גייט מען יעצט טון, מען קען דאך נישט ליינען, מען דארף ברענגען די ספר תורה, האט מען דא אויפגעשטעלט סדינים, מען האט אויפגעהאנגען סדינים אויף אזעלכע posts, והביאו ספר תורה, מען האט געמאכט אזא קארידאר, וואס פונעם הויז גלייך ווי יענער האט געוואוינט, אריבער אין בית מדרש, האב איך יעצט געמאכט אזא אוהל, דאס הייסט איך האב דא געמאכט א וועג נאר פאר זיי צוויי צוזאמען, קומט אויס אז די אלע אנדערע שכנים זענען מער נישט דא. און איי האסטו א בית מדרש מיט א פריוואטע מענטש, איז די בית מדרש ער דארף נישט האבן קיין עירוב, ווייל ס'נישט דא קיין דירן דארטן קיינער וואוינט נישט דארטן, קומט אויס אז בעצם די פלאץ דא וואס איך גיי יעצט אדורך פון מיין הויז אריין אין בית מדרש באלאנגט נאר צו די מענטש וואס האט דא געוואוינט, דארף נישט האבן קיין עירוב, קען איך יעצט אריבער ברענגען. און די זעלבע זאך מיטן מבוי אויכעט, וויבאלד ער האט זיך אוועקגעבלאקט פון יעדעם איינעם, קומט אויס ער האט דא א אייגענע וועג, ער אריבער אין בית מדרש, בית מדרש האט נישט קיין דירן, קען ער טראגן די ספר תורה. וקראו בה און אזוי האט מען טאקע געליינט. און אויף דעם שמועסט די גמרא יעצט אויס. פירסו סלקא דעתך, וואס מען געגאנגען דא אויפהענגען ליילעכער, מען האט דא געברענגט ליילעך מען גייט זיי אויפהענגען, מהיכן הביאום בשבת? אזוי ווי דו האסט געהאט א פראבלעם צו ברענגען די ספר תורה אויף שבת, ווי אויף איינמאל קענסטו יעצט גיין ברענגען דא די סדינים אויף שבת? נאר זאגט די גמרא אלא מצאו סדינים פרוסין על גבי עמודים, והביאו ספר תורה וקראו בו. איז רש"י לערנט אז אויפהענגען א סדין, מאכן דא א אוהל עראי בכלל נישט קיין שום פראבלעם. איז די ליילעכער זענען שוין געלעגן דארטן, און מ'האט עס אויפגעהאנגען יעצט צו מאכן די מחיצה. אנדערע זאגן ניין ס'איז יא א פראבלעם, און פארדעם לערנען זיי ס'איז שוין געווען דארטן אויפן post, מ'האט נאר געדארפט אויפהייבן צו עס מסדר זיין. איז על כל פנים וואס זאל עס זיין, די אוהל וואס איז געווען דא, די ליילעכער וואס מ'האט אויפגעהאנגען, זענען נישט אראפגעגאנגען ביז צו די ערד פון אונטן. איז דאס א ממש א מחיצה תלויה. און נאך אלץ האט מען זיך פארלאזט. און אויף דעם האט די גמרא געפרעגט איין מינוט, יעצט וואס מיר האבן געזאגט רבי יוסי, ער האלט דאך נישט מען קען נוצן א מחיצה תלויה, ווי קען זיין אין זיין שטוב האט מען דאס געמאכט? און אויף דעם האט די גמרא געענטפערט, ער האט שוין נישט געלעבט, ער איז שוין געשטארבן ביז דעמאלטס, דאס איז געווען זיין זון רבי ישמעאל בר רבי יוסי, און ער האט עס מתיר געווען, ווייל ער האט געהאלטן אז די מחיצה תלויה, אפילו אויף שבת קען איך יא נוצן. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב חסדא אמר אבימי, מחצלת ארבעה ומשהו, א מענטש וואס האט א mat, ער גייט יעצט מאכן א וואנט, די פראבלעם איז נאר אז זיין וואנט איז נאר הויעך פיר מיט אביסל, פיר טפחים מיט אביסל, און אויף דעם זאגט ער מתרת בסוכה משום דופן, איך האב א וועג וואס דאס קען מען מסדר זיין מיין סוכה, איך קען האבן א כשר'ע סוכה אזוי. זאגט די גמרא היכי עביד, ווי אזוי זאל איך טון? זאגט די גמרא זייער פשוט, מען רעדט דא פון א סוכה וואס איז הויך צען טפחים, יעצט, מיין מיין mat, מיין וואנט לאמיר עס רופן, איז פיר מיט אביסל, און אויף דעם זאגט ער, תלי ליה באמצע פחות משלושה למטה ופחות משלושה למעלה, הענג אויף די וואנט ווייניגער ווי דריי טפחים אוועק פון די ערד, ווייניגער ווי דריי טפחים אוועק פונעם דאך, וכל פחות משלושה כלבוד דמי, און די מינוט וואס ס'איז ווייניגער ווי דריי טפחים קען איך דאך זאגן די הלכה פון לבוד, קומט אויס אזוי, פון די ערד ביז צו די וואנט איז ווייניגער ווי דריי טפחים, לבוד, איז עס צוגעמאכט. פון די וואנט ביז ארויף צום דאך איז דאך ווייניגער ווי דריי טפחים, האב איך ווייטער לבוד האב איך צוגעמאכט. און אויב אזוי קומט אויס מיט א וואנט וואס איז נאר פיר מיט אביסל, קען איך האבן דא א כשר'ע סוכה. פרעגט די גמרא פשיטא וואס איז די גרויסע חידוש? אויף דעם ענטפערט די גמרא מהו דתימא חד לבוד אמרינן תרי לבוד לא אמרינן, איך וואלט קען מיינען איינמאל קען איך זאגן לבוד, אבער צוויי מאל סיי פון אויבן סיי פון אונטן זאגן לבוד, אפשר דאס קען איך נישט, קא משמע לן ניין, מען קען דאס יא זאגן. פרעגט די גמרא מיתיבי לאמיר דיר פרעגן א קשיא, מחצלת שבעה ומשהו מתרת בסוכה משום דופן, די ברייתא זאגט אונז, אויב האסטו א מחצלת וואס איז ברייט זיבן, אה, זיבן מיט אביסל, יעצט קען איך האבן א כשר'ע וואנט, פארוואס ווייל ס'פעלט נאר ווייניגער ווי דריי ביז איך וועל אנקומען צו מאכן א גאנצע וואנט, לייג איך צו מיט לבוד, האב איך א צוגעמאכטע וואנט. איז לכאורה די ברייתא כאפט אן אז ס'איז זיבן מיט אביסל. פארוואס? ווייל איך קען איינמאל זאגן לבוד און אזוי קען איך צומאכן די וואנט. אבער צוויי מאל זאגן לבוד לכאורה קען איך נישט זאגן. איז פרעג איך דיר, וואס האסטו מיר יעצט געזאגט? איך קען זאגן צוויי מאל לבוד? לכאורה איינמאל לבוד קען איך זאגן אבער נישט צוויי מאל. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, כי תניא ההיא בסוכה גדולה, דארטן רעדט מען פון א סוכה גדולה. און וויבאלד מען רעדט פון א סוכה גדולה, לייג איך עס נאנט צום אויבערשטן חלק, אז איך לייג עס נאנט צו די אויבערשטע חלק, גיי איך יעצט אנפילן א וואנט וואס איך האב הויעך מיט צען טפחים, קומט דאך אויס איך האב יעצט אנגעפילט די אויבערשטע חלק, און פאר דעם די חידוש איז מאי קא משמע לן דמשלשין דפנות מלמעלה למטה כרבי יוסי, און די חידוש איז וואס די ברייתא וויל מיר ארויסברענגען איז, אז יעצט וואס איך האב אנגעפילט מיין וואנט, דאס הייסט פון אויבן האב איך בעצם פול צען טפחים, די ערשטע קנאפע דריי טפחים מיט לבוד אנגעפילט, שפעטער האב איך מיין וואנט, און שפעטער קען איך זאגן גוד אסיק און יעצט איך פיל אן די רעשט פון אונטן. און פאר דעם זאגט די גמרא, דאס איז די חידוש פון דער ברייתא. אנדערע זענען נישט גורס דא די ווארט ומאי קא משמע לן, דמשלשין דפנות מלמעלה למטה כרבי יוסי, ווייל ווער זאגט? ס'קען זיין אז מ'האט אנגעפילט די אויבערשטע חלק, ס'קען אבער זיין פון אונטן האט מען עס אנגעפילט, און ווייטער קען איך נישט ברענגען קיין ראיה. פאר דעם איז דא עטליכע גירסאות ווי אזוי מ'דרשנ'ט דא וואס די ברייתא זאגט, אבער רש"י זאגט קלאר, מ'האט עס געלייגט פון אויבן, פאר דעם אויבן איז געווארן אנגעפילט, יעצט אויף איינמאל ס'איז געווארן אנגעפילט האב איך דא א מחיצה פון צען, און די רעשט שלעפ איך אראפ ביז אונטן, האב איך דא א כשר'ע סוכה. אמר רב אמי זאגט רב אמי, פס ארבעה ומשהו, מתיר בסוכה משום דופן, איך האב א וואנט וואס איז ארבעה ומשהו, האב איך יעצט א כשר'ע סוכה, ומוקים עליה בפחות משלושה טפחים סמוך לדופן, וואס דו טוסט יעצט נעם דעם פס, שטעל עס אוועק דארטן פחות משלושה טפחים סמוך לדופן, וכל פחות משלושה סמוך לדופן כלבוד דמי. יעצט אויף דעם רעדט מען שוין אויכעט, ווי רעדט מען דא ווי איז געווען די וואנט? איז אדער רעדט זיך אז שוין געווען צוויי כשר'ע ווענט, און די דריטע וואנט, די שטעל איך יעצט אוועק ווייניגער ווי דריי פון די אנדערע וואנט, קען איך דאך זאגן די הלכה פון לבוד, קומט אויס אז איך האב דא א דריטע כשר'ע וואנט. אנדערע ווילן זאגן ניין, מען רעדט דא אז דאס איז די צווייטע וואנט, די צווייטע וואנט איז די חידוש אז איך קען עס אזוי צומאכן מיטן דין פון לבוד. און מאי קא משמע לן, הא קא משמע לן, וואס איז די גרויסע חידוש? ווייטער לבוד דאס ווייסט מען שוין מען זאגט עס. און אויף דעם ענטפערט די גמרא דשיעור משך סוכה קטנה שבעה, די חידוש וואס איך וויל ארויסברענגען איז אז די קלענסטע שיעור פון א סוכה איז מיט ז', דאס הייסט ביז יעצט האבן מיר נאר געוואוסט בית שמאי זאגן ראשו ורובו ושולחנו, בית הלל געזאגט ניין ראשו ורובו, אבער די שיעור וויפיל טפחים ס'איז ווייסט מען בעצם נישט. און וויל ער זאגן דאס איז דא די חידוש, מיט דעם וואס איך זאג דיר ווי גרויס מיין וואנט מוז זיין אז איך מוז אנקומען צו זיבן, זאגט ער די שיעור משך סוכה קטנה, אז די שיעור קלענסטע שיעור איז זיבן טפחים.